servus und willkommen auf meinem youtube kanal heute bin ich in kehlheim im schönen altmültal ich mache am fellows ride mit mit meinen freunden ist eine serie von motorraddemonstrationen in verschiedenen städten in deutschland österreich rumänien und portugal mit offenem visier für die depressionshilfe ist die botschaft die auf die teilnehmer an das publikum und über die medien an die breite bevölkerung abzielt der fellows ride soll auf die volkskrankheit depressionen aufmerksam machen sowie spenden für projekte der mentalen gesundheit jeweils vor ort sammeln die initiative ist in jeder hinsicht unabhängig und steht für toleranz weltoffenheit und miteinander wer mehr möchte wer mehr wissen will geht einfach auf www.fellowsride.com und ich blende es euch oben drüber noch einmal ein und ich gebe es unter den videos version ein es ist wirklich sehr interessant es war schön wenn da weitaus mehr menschen mitmachen würden auf der welt so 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 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 I got nightmares in my head, I fear Let the thoughts build up until I can't hear That my mind fills up into a creature And it haunts me somewhere much deeper Anxiety, filling up every space, no privacy And silently, it could build and build until you finally see Whoa, it's taking over, damn no closure Moving closer, no exposure I just wanna be a loner Some can't stay sober Looking over all their shoulders Like moving boulders just to get out of the home It sucks, I've had enough I don't wanna feel too stuck Under the rug, all my problems that I shove I got nightmares in my head, I fear Let the thoughts build up until I can't hear That my mind fills up into a creature And it haunts me somewhere much deeper I got nightmares in my head, I fear Let the thoughts build up until I can't hear That my mind fills up into a creature And it haunts me somewhere much deeper I've been feeling weird I can't see if your focus's good enough Nothing's really clear Sometimes it could be a little tough I just need to feel like the end's inside for me But, let's be really, real anxiety Can foggy all this stuff I've been feeling weird I can't see if your focus's good enough Nothing's really clear Sometimes it could be a little tough I just need to feel like the end's inside for me But, let's be really, real anxiety Can foggy all this stuff It sucks, when you finally feel like giving up Oh God, no luck Everything feels like you're sticky stuck I'm lost, handcuffed To the bed where I sleep, don't give a fuck Can't stop, unplugged Feeling overwhelmed, I think I've had enough Gotta find a way to get some energy Gotta find someone who's a good friend of me I need purpose to make it all worth it I'm still searching and I'm still learning I need purpose to make it all We're gonna be happy We're gonna make sure But, what's that I need purpose? We're gonna get Welcome To the용 I'm stillKE I'm just going forward Broke I can't I canFO I can't I can't You can I can't You can Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017